lapen putat arju paning tung Ru Samson Singh tiapan ke founder of Karbi Anglong posi hok ponlo lapen konsila sai hem long ponoi lapen kapre ka sai hem long posi tame Ru Samson Singh tiapan ke amohor si tame chibi pon lapen tarpon kok lason si manpeng pipon tangte ala dak nagaw lang ke do Ru Samson Singh ti asupotum hadak ke do ke thak kisung lapen ke chuk kijuna phanse tame sung pik posi hadak Samson Singh ingti commemoration committee ahin pen penang pang dak ponlo lapen ke rabji phanse tame lang litum kachunu ria phan pang dak ponlo hala bang so puthak nang litum kupi pudunji ahok pet ke Samson Singh ti Ru Samson Singh ti jong se dahai nangjalin de ba pangcheng chia sonte itum pini Karbi Anglong puci pulong le dat hai laso Karbi Anglong apan pai nang pai picek beri nang semar pia putake alang litum apan kanghon pon dosi kimi posi ko nelita chuning ri alang litum apan akerap pipon asante mepar lasik non cari bamak sarkar tempatan nili lapusi chuning ri tu jeodak mane ahem mane kisung ke bojok ta langde la solamang ta penang kritisim jolo de Karbi tumpan bakateng enta ahok pet alamang ke isi bostu bang ke de hala nogam non mulom kasuli non mulom asitison mang ke belek lo enta ili tuma Karbi Anglong la pen ili tuma Karbi ke ahok pet alamang pudam lo plote Samson Singh tia family tu mana kang honhe kali de ahok alamang ke hala so bang muni tum chiniam de daji nilia sabso chini dun no na bang hola da kupine athema kama thana jon langdun pakrung ba lason si kisuman kachini ne athema Samson Singh tia family ekonana ne ke do o mate ji chiji jamati songbong kupine langdun pakai pakui penta non nangli sita me banili sam nili don rap do plong ta jok kachipu ko jai fusari pisala son komane kidukela banili bang plang ulo nili hola tumna joko mang chelangun thek doi de ta pe polom nili chin ne da joine pe thik sondak thangla pen hala lake lam chona ingali nili puame Samson Singh tia family tuman ta Karbi ke tum labang ke a hok li tum chini nai chinghon o athema la son la so joine si aprang ta lang li tuman longle phelang ta pek mono da Karbi Anglong long ta me dang li tum autonomous council pe ha la son dak sa angjir pi tuman ta pek pon lo son dak taksi topon ingti doktor topon ingti dak kedo aprang doktor heri lo bodila topon lo bon doktor topon ingti asupu phanta me sakuri bakuri padona bu sakuri ta me pipon lo anta kupilone ahok koson pene alang itum kichu jun ahok he pelone kupinone achi thiek lo lasi kanghoning hon poneli tuma Karbi ke lapang ta ili tum ta chipupik ta hai no hoklam lase hala daga bang ke la thema sob ma ni lima ta chini ne de non ke chini lang mate la yu alam mang te hoitu nang litum ta chini ne nang litum ta iselam ni kan ke pre phono nang litum arta iselam lo ning kan thong kep le po nang litum ta ning kan kre pho nili example na pi ning kan kre pho pen chi a phang chini ne mate di nang litum ta non ka dogo vis ke chini lang mate sin thik son ta khaksila ta mathapon pa lam velo athema Samson Singh ti ke kai ta ili tum ke la ke jok ta la phan ke deny tu ne la pen jok maduta Samson Singh ti po bang ke ili tum la bang ke ili tum iru Samson Singh ti la ke ili tum ka doga ve I phusar lo ili tum phan hempre council na wan pia bang lo la bang ke chini lo la so part bang ti ili tum la so joine si non Samson Singh ti tum ason ba kene hola khorsing terang tum ason langkung habi tum ason si ili tuma na cepaduk pisi ili tuma council ke kelong lo itu ma district kelong lo la bangke ili tum chini la si hala same non langpon ji nilining te tim Karbi Anglong ACM ke la ke karjulong ke theglong lo prota la ke claim pu la ke athema la thang bang be kisung ke boy prota la somne karjulong lo prota la ke kachecha ko no bang ta kali cherok tok kaita la sonang bong ke Karbi Anglong nili nonan ta hoklam ma sona munit ke thek ponong lela bang phan kisung ke boy tuman ka cherap ke la pen ke thek atum phan aman pithe la so munit ke thek ka quality chini munit tum pha
melasi langpon po labang kedi Churolo, so alam te paklang pot, ang Ru Samson Singh ti lagi litum, karbeng long founder la so yo ni si piniar ni litum, karbiatum, si district long lo, reng dog reng ni puno litum pini ki dolong lo, litum kapre long dami litum piniar ni, mane si identity song si bidolong lo, bonsita la so alang ni, khai pu a joni ka matha si alang ni tangka bahire la thang mata thepinan si litum phan mo prang generation karbitum pathek nang pare nang pachini nang plang nang pu kamatha jo ni ben salang li bangke litum bhansi owe mi tuma salang li bang itum bhansi mane jekong bang chipi dar son lo lasi nili pudami me council bang si chunuri gang tum bangke hola so family atum bhan ke rab bang ke nang sot woreng ang ho kipi tang ho pini ajar hinda me lang tum bhan rab dun te puni rab dun lo pande lansu se ki me pari tapi angko kira tak kenang solo. Ru Samson Singh kiphan ilitum la ankar jodam ni, alang li ilitum karbiang long founder lo, amasi la ke ilitum hala alang li kacewa arni mate am hangke thek arni, la ni nita lo nam chodi puphan li. Non nili purami bangke ke jongami bangke hala ilitum nane my meeting ne doji par dia meeting doji plote hala sonolong alang li phane ar chupon ni, athe karbiang long la son asai ke deng ponlong an ke meeting long tar chupon edeng ku lap sinilihin pen mata pon lapen ako non hala dak asumar tum nogaung long ki sung ke boy ko anu ni sita me pini karni council pen ke langdam dedat abang ke alang litum ke langdam kang tung tedat loma putongi pujima mat alang litum kawe det loma pusi pulang jong si ke langdam kang tung te plote alang litum phan lang nam tung te produk lake ultimately litum pudam meje litum Ru Samson Singh ki phanta aning dok de lo kelang dam un pulote council long tangka posa wida selang litum lang nam de lo lasi kerab dam kang tung tema malde kerab dam aja kong kawe ma lan chalo lasi la pulote lang litum non an lang am de pulote lake lang litum nili hin per matha dam ke kelang dam kangtung te bang sinilihin bang karjupon kangtung lage non kopili constituency ar lo ke doara datum kisung ke joy koso ang deng sinon do bom lo bang so putak than pachini duni Di constituency arat atum ke kisung ke joy pulang dam lo pante non ki jut siang deng sin song sit hekdam lo non do boy MSC alang li non pen ke ningkan proxy narke palang li cari lo laso woi pit sita non pirang mo itum han thang kenat kerap puta itum je thekdam le pinier lianta ka prek dum han ko son son era panta itum karbi dum han ke nanta kerap bu hin bani li thekam le pin pudame epak NOC ke chapalong i bhanda itum karbi jong si dam lo pante chiklo itum han am pakani la pinia bang we pinine pudam ju pui asi mane nang kerap mane kupriara la an ki sung lo pinian itung thang ta cholong du na thai be boreng ang hoi bole cholong mu ta gali konsilong mate pinia contract bole kelong du no tum da gali ayata thang along le busni li thek dam long asila sonoteng lo pone kupriara ke kiviri ang deng sinang le bom lo pinia ni sap le do puta mena ang bong ben si la pu pila ho cerap cetu ben se sap do lo anda mane lapu konsil pen bang nat pen mangke zada theklam asap ke niliputang dan mati di leadership ka celar lo pulong te leadership upor depend isi aira along abangke athema lapuelo ako richo adin puno adhok aricho tumke kimisen bana joine arat atumke dodun ke thak dun aning sam mate development ta dui adhok arichu tumke la son arichu aku nang celar thuli po kapre arichu tumke ke do kisung ke pasung arata panda son ta do hedi lage la si leadership por la si ladak a problem nga sap ka vipin nga kali he do he la si songbong pen lage pio tik lo a hawgalam ke litumakar bi khe tumta kisung pu cicini lor ta hawgalam ke kisuman ke leader panta koida ma itu ma khe
Akhirnya leader ke malah karbisi man nampu momane non Dr. Tuliram ronghang ave data ko mane karbisi nang man lipo itu makarbi ke tum a consciousness dong si ave kacirok to ave pula ta tema isela mang lo non langhin na sonong si bang nut kaita langhin da jong jalang tum ta la sonong si thurjam bo sonong te di ili tum karbi ke tum hain dan pai long le kaita la tum innovate si ki thur thuri thik sondak thaksi laka laiwa kisung manga hol ma je than pilo te ili tum methang si kachuri lo laga hok lam mang ili tum karbi ke si kachuri lo la si alang li busa me claim pon bom lo unan pen bangke la bangke lilian si pakeng pon bom pakeng dun bom ili tum kadu ka visi pakeng bom ili tum jat no ili tum khei tum si kilit lang mati Karbiang Long Autonomous Council ke la si ili tum si pakeng dunang po la bangke unan pen ke pachoki phana bangke la si lalo alam ke la si la ni lila bangke joko panta garanti pine je leadership andar melong te sop a fit kitu na tumanta mithai po bang ni lila bang ke garanti pina tema kisumana tum ke komjuri tum kisumana tum ka ning khai no acha cha quality do ma ti politics along mang ke asi ko plia long mang laga sap so do pala si mo apor lage non ke leadership ni lita hok lam mang ke lalo isela mang pudam thipun e bang lalo ka chelang long alang li pela so leadership ni lia ajir ding de la ning kan sita avela lasi la so bang ni lita langdun bom de non ko ke development do ulo puta nili pudam de ave pinang puta pudam nanta kisuman emek thek da bangke dolo towar pine bangke semaro la pen karbiria long dolang a problem ka ve pin kali hede asap sap su dolang la sila ke ili tum ka do besi pakeng ponang kok hok peda kisung che thanam lo plote non ladak ku pia long bangke la bongo sena tumpen dora pet ni tum bihari tumpen dora pet langsung pilo kopi por lo plote ni tum la punon pu chedam chewang la pu phan le ke joy poli kisung bang ke la dak jong si kopi long na ne bihari rong jong si tum pine dampen mani osohan pine chor dep tot ba pine ke chok chepen chung chong chekang mat lo te li tum ke dake ake reng ke bang loi minute am ereng so pop si bang tu la puson taksi kopli long ba khai tum bongo sena tum a majority na chi bidu na join nesi non kheroni long son ke dam tang hutame taxation department atum ke bang ji po join ne pela tum la bojar committee tum phan secretary president ham pachin ne pin council tum chin ne pin pen damelang ne tum hada hichi dame ing hab lab lo la puson da banang deng haider lo la si aku pudam nang plotek thironi sariali long son ke ilitum ajat hadata tu pudam ede lo ba khai si dut lo lasil hai sung pik ilitum la pen ki sung ako chethan thulo plote non ilitum jal jiwan jal mission pu la bangke pang dak lo sitame nilitum la pu na tame penang ana jagat ke ceng ako ke hala langa pipe bang nang ron la rong pan pu lang piji jaji pu langa siksak ka join ni sita me ko pilot ka cheplang non bangke apad nang et penamat non ko pilot ni cheplang lang bang pipi la sila ke si alom so pan advertisement pan chor se lang li tum kam claim apu chon si million ban jomi la si ko pli along ke lang dam ni ke do piglang ke lang dam ni non chera pathara son ke dam tang huta towar selam et si la so towar bang ko pilot cheplang tu ke mesen sana towar sinon pabuk lapsi ako lang litum towar ka bunai pona sai tame alang litum na te chedeng ponlo kopi polo plote ladak ya MEC ba khai pina bongo senatum RSS pina la so joine se hala pulang cholo sida me litum langnam thamo pen lipu apa mota putlo thepli aram pen la puke leng pon tor ha hidipi deram mukam chengbong la ke dam towar men tu pen ya towar sida menon anka selama sai deng pon pe la pulote non barikha ho chala ho ke hala daga muni tum la dak jengkha hithi tame nang idun ko son se lang ni tum wang po katora ko anine la pen ke so kyun e ko son si chiwan un po la si development banke ko pli long banke pudam nang pulote non si ka ching thur ka pa phitu nalo non ong abithi ong lo bir thu ong lo la si nili pudam ya lam banke
non ke do bom kacari la council long ke do IMAC tum an IEM tum an la pen CM tum an bang nang li tum la haladak CM mate MP am nang limena mena homosti chelang chot ke haino ke langi plote nang tum rada phan council ke la ke bithung rat phanali council ke la ke rong khang rat phanali council ke la ke li tum Karbiang long rat phan la si Karbiang long rat phan plote council long phan ke le an atangka poisa ke nang li tum ke lang pache tang pensi ang tona phan ta pache tang lap nei pusi nilihin pen chuning ridun lo homosti arlo ke do arara tum ke kisung along se do la se council pen kecerap saya makhata inut bangani se long non cholo la se ke long de atum ong mana ka se hala ke long de atum kabe katora aphai bang se ong chatla se katora den bang ke las boreng awar side along inu bangani ke long den bang ke long lo cha kapre a development pen ke rapon la so kabe ajani se